Doctor William Samoei Ruto nigo akageire gokora etaaro yaye ase orogongo rwa Gusii abwo rituko ria ankio ase emeroberio ao ao gati yabo emeroberio y'amagenderero. Ruto nigo arabe kagoikerana ase ensemo ya Sironga eyogotoka ime ewodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango ase okobeka rigena ri'oboroso ri'obwagachi bwe Industrial Park ya Sironga. Gokwana ase esukuru y'abanyaroka ya Sironga chingaki bagenda koroberia ogocha kwaye Ruto Nigo omo-MCA bw'ewodi ya Bogichora, George Morara Abuga, abeire gakomwarigania bene omorai bw'ense, na goteba buna omoroberi oyo nigo orachie gokonya mono ase okoreta amagenderero anene korwa amabaga y'emeremo gochia ase abasae. Ribaga eri kumkaribisha Rais wetu wa taifa Doctor William Samoei Ruto huku Nyamira and especially huku kwetu Sironga katika ward ya Bugichora. Tuna matumaini mengi President akikuja atafungua, ataweka jiwe la kwanza la kuanzisha utengenezaji wa industrial park ambayo tunatumaini sana itasaidia watu wetu hasa vijana kupata kazi. Kwa hivyo mimi kama kiongozi mdogo nachukua hii nafasi kumkaribisha rais wetu ili atusaidie kwa haya maendeleo.